Thana sezansi ngiyawabingelela wonke amantungwa nina bakangwalongwalo usemazibukweni ungwalongwalo kaMashobana ulobhengula wamawaba amawaba engase inkondeni naselangeni usigubudu silizulu ngokusibekela amathala emkhonto kithi emhlahlandlela usijula sinothi lomsingizane sandize emoyeni sayoqhopha intaba inkosi yakithi kwabulawayo leyo inkosi ulobhengula wamawaba amawaba engase inkondeni naselangeni ulobhengula kaMzilikazi inkosi yakithi kwaBulawayo inkosi okuyiyona eyakha isigodlo sakwaBulawayo osekuyidolobha namuhla nina bezulu eliphezulu. Ngikithi-ke eMantungweni namhlanje ngizochaza ngesibongo sabakwakhulu abayingxenye yabantu bakithi kwaMabaso esibathola bethe chithisaka endaweni yaseMhlumayo eMngwenya la khona khona ubukhosi bakwaMabaso nina beqhawe kuze kube namhla lokhu leyibongo noma lezizwe ezimbili abakwakhulu nabakwamabaso basakhelene nina mantungwa kambulazi nina besilo ukhulu lona ngokusho ke kukaMadlebe uMadlebe kanjinjana engxoxweni yakhe noJames Stewart uJames Stewart ongumbhali wencwadi uthi ukhulu lona wayengokwamabaso wayenamadodana amaningi kodwa ke yena uMadlebe engxoxweni yakhe noStewart uthi amadodana ayesawakhumbula amadodana kakhulu nguNongqwaqa kanye noBayeni kuthiwa uBayeni uyena ke owabe eyinkosana uNongqwaqa lona kuthiwa wazala uBhabhadu owazala uNjinjana uNjinjana ke uyena ke onguyise kaMadlebe owenza ingxoxo noStewart uJames Stewart uBayeni ke yena inkosana kuthiwa wazala uManzezulu uJokozela uJokozela kanye ke nabanye nina beqhawe nina bezulu eliphezulu. Uma ke uzokhumbula kahle embukeli lapho ekhaya ngezikhathi zakudala kwake kwaba khona umdlali webhola ubhuti uMoren Samora Khulu owadlalela amaqembu afana noAfrican Wanderers wagcina esegijima ke nakuyona impofana iqembu elikhulu laseSoweto. Abantu bakwakhulu ke nina beqhawe kuze kube namuhla bayabazisa ubuhlobo babo nabakwamabaso bayabazisa ubuhlobo babo nabakwakhumalo nina basemantungweni nina bakithi kombulazi niphile nina bakamzilikazi kaMashobana umachopha amhlophe nhlamba amasoka uyadela unyalwa zinyandezulu zamambulazi insingizi ebubula esikhaleni sengonyama insingizi ebubula esikhaleni semkhonto ngikusolile ukububula kwayo kwangathi ifelwe yizwe uzamcolo dici ungiyana wamadoda Unkomo zengome zachusha ngentuba ekanti intuba inqaba yembube zayo zawuphungiza iziba zesikhwebezi ekanti ezesikhwebezi ngezikadonda weziziba inkosi umzilikazi leyo inkosi yakithi endinaneni niphile mantungwa.